Ya, selamat datang di channel saya kembali. Kini sebelum lanjut, kita mau nge-review mesin las 160 yang model IGBT kecil, yang 900 wattan. Sebelum lanjut, mohon subscribe dulu ya untuk mendukung kemajuan channel ini, dan silahkan like serta berikan komentar yang bermanfaat. Di sini ada mesin las tipe MMA 160, berat sekitar 5 kilo sampai 6 kilo. Ini model IGBT atau model yang kecil. Di sini kita udah dapet tang masanya. Oh, ini copot sebentar. Iya, dari pabriknya copot. Panjangnya sekitar 1 meteran doang ya. Lalu ada tang lasnya. Ini lebih panjang tang lasnya. Tang las 200 ampere, panjang sekitar 1,5. Lalu ada ini apa? Susah banget ya. Oh, ini ada kedok las pegang. Kedok las pegang, model pegang satu. Lalu sikat kawat. Lalu ini pegangan buat atasnya, buat ditenteng ya. Kalau ini ada, ini pegangan kedok. Lalu buku manual sama kartu garansi. Lalu coba kita buka mesinnya. Nah, nih mesinnya. Apa IGBT? Warnanya orange ngejreng. Ini silika gel. Dari bagian samping seperti ini ya, nampak bagian samping kanan, kiri. Bagian belakang ada colokan satu pas, on off, masa sama ini kipas AC 220 volt. Ini bagian depan, kelihatan nggak? Ini bagian depannya. Ini 160 ampere ya, nih ampernya. Ini voltnya buat ngatur ampere. Ini indikator panas, ini indikator menyala. Ini nggak ada lampu LED-nya ya, hanya manual lewat pengaturan ini. Lalu ada tang lasnya positif, ada tang masanya buat negatif. Single pass inverter welding. Ini barangnya. Oke, sekian ya reviewnya kali ini. Oh iya, ini mesinnya kuat sampai 3,2 ya kawatnya. Udah segitu aja. Jangan lupa di subscribe dan di like ya. Terima kasih.